Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Tasiilami imminut toquttarnerup ajornartorsiutaanera aamma kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut ikiorserneqartarneri naammaginanngitsut pillugit DR-ip TV-kkut piviusulersaarusiaani Byen hvor børn forsvinderimik taaneqartumi saqqummiunneqarput. Ajornartorsiutit ulloq manna tikillugu pitsanngoriarsimanngitsut aallakaatitassiami peqataasut ilaat Naasunnguaq Ignatiussen Strømøy oqarpoq. Tasiilami meeqqanut ikiorneqartariaqartunut iliuuseqartoqartannginnera naammaginagu Naasunnguaq Ignatiussen Strømøyip Tasiilami atsiornerit katersai 300 sinneqartut Kommuneqarfik Sermersuumut siorna novembarimi tunniunneqarput. Pissutsilli Tasiilami allanngorsimanngitsut Naasunnguup KNR-imut allakkamini ullumi oqaatigaa. Ajoraluartumik susoqarnikuunngilaq, naluara sooq. Meeqqanilli sullissinerup pitsanngortinniarlugu assigiinngitsunik iliuuseqarsimallutik Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip tullersortaata oqaatigaa. Nassuerutigissavarput tassa ilaatigut ajornartorsiuteqaratta assigiinngitsunik aammalu nassuerutigiinnassavarput amerlasuutigut sullissinermi aamma ajoraluartumik sumiginnaasoqarsimammat, kisianni oqaatigerusuppara aamma soorunalimi soqutiginngitsuusaanngilagut, iliuuseqarpugut aamma kommunalbestyrelsiminngaanniit annertoorujussuarnik aningaasaliisoqarnikuuvoq aaqqiissutissanilli ujartuisoqarluni. Atsiortitsisua aallartitsisua peqquliittuum. DR-ip piviusulersaarutaata immiunneqaleruttornerata nalaani atsiornerit tunniunneqalermata Qanoruumiit naapippagut. Maannali pissutsit tamakkua suli takussaasut piviusulersaarusiami peqataasup oqaatigaa. Sulinerli ingerlasoq borgmesterip tullersortaata oqaatigaa. Tassa ajoraluartumik sunniutissartai suli malugineqanngillat, neriuutigisorujussuarput soorunalimi aamma sulisussaqarniarnerup tungaatigut uani tassami qaninnermi siunissami aaqqiisinnaassalluta, kisianni ajornartorsiut taanna qaangeruminaappasippoq massakkut. Ajornartorsiutilli taaneqartut iliuuseqarfigineqarsimannginneri Naasunnguup ataqqinninnginnertut nalilerpaa. Illoqarfitsinni ajornartorsiutit unammillernarsinnaasut iliuuseqarfigineqannginnerat ataqqinnginnertut isigaara. Tasiilami pissutsinik allannguerusuttup taama misigisimanera politikkerip ima akivaa. Uggornartorujussuuvoq taamani misigisoqarnera, aamma ataqqisorujussuuagut atsiornerit ukua tigusagut. Aamma isiginngitsuusaarnavianngilagut ajornartorsiutaasut, nassuerutigivarput aamma ajornartorsiuteqartoq, kisianni tassa aaqqiissutissat suulluunniit tikilluaqquagut. Taamatuttaaq aamma oqareerlunga inuiaqatigiit akisussaaffik una tigusariaqarparput tamattaalluta, politikerit uagut kisitta ajornartorsiut aaqqissinnaanngilarput. Tasiilami meeqqat inuusuttullu ikiorneqarnissaminnut pisinnaatitaaffiat Kommuneqarfik Sermersuumit malinneqanngilaq. Taamaammat kommunalbestyrelsi, Naalakkersuisut Folketingillu ikioqatigiinnerisigut iliuuseqartoqartariaqartoq Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen oqarpoq. Soorlu kisimiingaanniit misigileqarnikuuit sakkortukaa. Tasiilaq pillugu DR-ip TV-kkut piviusulersaarusiaa Byen hvor børn forsvinder aalassatsitsivoq. Qarasaasiakkut inuit naapittarfiini oqallinneq imaaginnavippoq. Meeqqanummi kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit sumiginnaanerillu aalassaatigineqarput. Politikkikkullu suliaqartut aamma iliuuseqartoqarnissaa piumasaraat. Det er jo ikke altid hjemmet, det foregår. Det er jo også nogle gange i omgang. Angerlarsimaffimmi kisimi pisanngillat, ulluinnarni takusartakkanit ilaanni taamaaliortoqartarpoq. Isumaqarpunga pitsaanerusoq meeqqanut kinguaassiuutitigut atornerluisuusut peersinneqarpata. Atornerlunneqarsimasunullu najugarisaq qimannagu ikiorsiisoqartalernissaa pingaartinneqarluni ukkatarineqarnerusariaqartoq. Isumaginninnermut suliassaqarfiit Danmarkip tigugallarsinnaanerinut 2015-imi danskit politikkeriisa neqeroornerat Naalakkersuisunit itigartitsissutigineqarpoq. Susassaqarfiit nunatta akisussaaffigileriigai Danmarkip tigoqqissinnaanngikkai tunngavilersuutigineqarluni. Namminersorlutik Oqartussat ikiorneqarnissamik kissaateqarpata Danmarkimit ikiuerusuttoqartoq qaammatit sisamat qaangiuttut danskit isumaginninnermut ministeriata oqaatigaa. Naalakkersuisulli suleqatiserinninnermut itigartitsipput suliniutit arlaqartut aallartisareerneqarsimaneri tunngavilersuutigalugu. Tasiilami pisimasoqaraluarpat sakkortukkaagut. Maannakkullu ukiut pingasut qaangiussimalerput. Tasiilami piviusulersaarusiaq aallaavigissagaanni suli pissutsit pitsanngoriarsimanngillat. Taamaammat ikioqatigiinnikkut iliuuseqartoqartariaqarnera Folketingimi ilaasortap piffissanngorneqarpaa. Jeg mener sådan set, at sagen er vigtigere end hvem, Ajornartorsiutip iliuuseqarfigineqarnissaa pingaarnerusoq isumaqarpunga. Kikkut ikioqatigiinnissaat apeqqutaatinnagu ikioqatigiillunimi iliuuseqartoqanngippat naggataatigut meeqqat pilliutigineqassammata. Sammisamut tunngatillugu isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen Qanoruup aallakaatitsiviani marlunngormat pulaartoraarput. Naalakkersuisutut iliuuseqarniarnersoq aperiganni ima akivoq. Tassa ajuusaarnarpoq tusarlugu iliuuseqarsimanngitsutut misigisimasut, uani aallakaatitassiami oqariartuutiginngimmissut naak Naalakkersuisut tungaanninngaanniit ilumut ajornartorsiutip qanoq issusia, qanorlu annertussusia nassuerutigalugu iliuusissarpassuarnik qinersinerit kingulliit iliuuseqartoqarnikuupput taavalu kommunimik qanittuararsuarmik suleqateqarluni ikioqqugaangatalu pisariaqartitsineq aallaavigalugu iliuuseqartuaannartartutut allaat angalasunik qaammatikkaartumik oqaloqatiginnittartunik meeqqanut taavalu kingusissukkut inersimasunngornerup kingorna kingunipilutsitsisunut oqaloqateqartarneq ingerlanneqartuaannarpoq. Naammassimanngilaq ukiut taamani ingerlanerani inuit naalliullutik pissutsit sivisoorujussuarmik pisinnarpoq. Sukkanerusumik iliuuseqartariaqanngilasi? Tassa soorunami ullormiit ullormut anniaatit taama annertutigisut naammassineqarsinnaanngillat, pilersaarusioqqissaarnikkut, inuiaqatigiit ataatsimoortumik kivitseqatigiinnikkut, Naalakkersuisut politikerilluunniit kisimik una akisussaaffiginngilaat, inuiaqatigiittut Tasiilamiikkutta, Kujataaniikkutta, Avannaaniikkutta ataatsimoorluta kivitsinissarput tullinnguussimavoq. Taassumalu qanoq iliuuseqarfigalugu pilersaarusiornissaa atuisut tikillugu ingerlanneqartariaqarluni. Folketingimi ilaasortaatitaasup Aaja Chemnitz Larsenip siunnersuutigivaa tassa ikioqatigiittoqartariaqartoq. Folketingiminngaanniit taamatut nilliasoqarpoq. Qanoq iliuuseqarniarpisi, ilissi kommuni suliaanut akuliunniarpisi? Tassa kommuni suleqatigeqqissaarlugu innuttaasullu suleqatigalugit alloriarnerit tulliit siuneqartariaqarput. Isumaqarpunga aap qujanaqaaq avataani aamma isit ersarissut malinnaaqataasut. Kisianni iliuuseqarnissaq nunatsinniippoq, iliuuseqarnissaq imaattut inuiaqatigiit peqatigeqqissaarneqartariaqarput. Qanoq akulerussinnaanersugut kommunilu oqaloqatigiissutigissavarput. Kisianni ilisimatitsissutigisinnaavara uanga maajip naanerani nammineerlunga Tasiilaliassaanga aamma neriuppunga allanik ilaqarsinnaassallunga, innuttaasut tikillugit oqaloqatigalugit suunuku ila aporfiit sorpiaanersut qulaajarniarlugit suleqqinnissap pilersaarusioqqinnissaa alloriarnerillu tullii innuttaasut peqatiginngikkutsigit naammassisaqarnaviannginnatta. Ja. Tassa Kommuneqarfik Sermersuup suliassani taamatut sivisutigisumik kivissinnaasimanngikkaa ersersinneqarpoq uani takusatsinni. Suli ulloq manna tikillugu suliassarpassuaqarlusi nassuerutigaarsi. Pisariaqanngila Danmarkimiilluunniit ikiorneqartariaqalerngilagut? Ila apeqqutaavoq ikiuineq qanoq ittuunersoq. Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit nalunngeqqissaarparput Socialministeriaqarfimmi saaffiginnikkutta nalunngikkutsigu ikiorsiissutit qanoq ittuussanersut aamma qularutiginngilluinnarpara Justitsministeriaqarfimmiillu qanittuararsuarmik suleqatigivagut taakkualu ikiorsiinissamut aamma piareeqqapput. Kisianni isumaqanngilaq avataaninngaanniit tikittut innuttaasut taamani sullisissagunikkit isumaaruttarpoq, qimagunnerit tamaasa takujuaannarparput ajornartorsiut taannaajuaannartarput. Taamaattumik innuttaasut tikillugit peqatigalugit sunaana qanoruna isiorutta alloriussaaqatigiilluta qaangersinnaassagipput. Martha Abelsen, qujanaq takkussinnaagavit. Ilissilu uangattaaq. Tasiilami nunattalu sinnerani meeqqat sumiginnakkat piaartumik ikiorneqartariaqartut oqartussanik kissaatigineqarpoq. Meeqqalli piaartumik ikiorneqartariaqartut pillugit aaqqiissutissatut siunnersuummik suli saqqummiussisoqanngilaq. Ilaqutariinnermut peqqissutsimillu ataatsimiititaliap marlunngornermi ataatsimiinnginnerminni ataatsimeereernerup kingorna oqaaseqarniarlutik paasissutissiissutigigaluarpaat. Piviusulersaarut Byen hvor børn forsvinder naapertorlugu Tasiilami meeqqat pingasuugaangata ataaseq kinguaassiutaatigut atornerlunneqarsimasarpoq. Meeqqallu affai inunnik isumaginnittoqarfimmut nalunaarutigineqarsimasarlutik. Aaqqiissutaasussalli sorpiaat kommunimit ujartorneqarnersut paaseqqaarusukkitsik ataatsimiititaliami siulittaasoq Laura Taannaajik erseqqissaavoq. Kalaallit Airportsimi siulersuisuni ilaasortat ikilisut qullersaqarfimmi sulisut amerlineqarput. Suliniutinut pisortanngortussaq tassaavoq Johannes Emans Tysklandimeersoq. Taanna ingeniøritut ilinniagaqarpoq mittarfiillu pillugit immikkut ilisimasaqarluni. Mittarfissanik iluarsartuussinermi pilersaarusiornermi sanaartornerni nunarsuarmi pissutsinik misilittagaqartoq ilaatigut Sibiriami Johannes Egholm Hansen ilaatigut Emans pillugu oqarpoq. Suliniutinik pisortap tulliatut atorfinitsinneqarpoq illussanik titartaasartoq Aviaja Karlshøj Knudsen, Kalaallit Airportsimi suliniutinik 2017-imili pisortaasimasoq. Taakku Kalaallit Airports A/S-imi pisortaaneq Peter Vistoft suleqatigissavaat. Folketingimut juunip tallimaani qinersisussanngorpugut. Tamanna ministeriunerup Lars Løkke Rasmussenip marlunngormat nalunaarutigaa. Taamaalilluni nunatsinni Folketingimut ilaasortassanik marlunnik juunip tallimaani aamma qinерsisoqartussanngorpoq. Usikre tider kræver et erfarent, robust Piffissat nalorninartorsiorfiusut misilittagaqarluartumit nukittuumit akisussaassuseqartumillu aqutsisoqarnissamik piumasaqarfiupput. Taamaammat ataqqinartorsuaq dronningi Folketingimut qinersisoqarnissaanik ippassaq ilisimatippara. Ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen Folketingimi ullumi marlunngornermi ataatsimiittoqarnerani immikkut oqaaseqarusulluni oqaluttarfimmit oqaaseqarnermini qinersinissaq avammut nalunaarutigalugu ilaatigut taama oqarpoq. Jeg ønsker at bruge hele min vilje. Piumassusera tamaat pisinnaasakka tamaasa misilittakkakkalu tamaasa atorlugit qallunaat nunaat siuttuuffigeqqikkusuppara. Taamaammat qallunaat qinnuigaakka ullormi inatsisitaarfimmi juunip tallimaani 2019-imi qinerneqaqqinnissannut. Taamaalilluni Folketingimut ilaasortassat 179 juunip tallimaani qinerneqassapput. Taakkunanilu marluk nunatsinnit ilaasortaassapput. Nunatsinnilu partiit arfineq-marluk Folketingimut qinigassanngortitaqarniarlutik tamarmik nalunaaruteqarnikuupput. Maannamullu partiit qinigassanngortitaat 14-it nalunaarutigineqarsimalerput. Demokraatit qinigassanngortitassaminnik suli nalunaaruteqanngitsut. Folketingimut qinersinissaq Kalaallit Nunaannut qanoq pingaaruteqartiginersoq politikkikkut naliliisartup Daniel Thorleifsenip ima nassuiarpaa. Susassaqarfiit nunatsinni tunngassutillu pingaaruteqartut arlalissuit suli Danmarkiminngaanniit tigummineqartut ingerlanneqarput, soorlu illersorniarneq nunanullu allanut politikkeqarneq aamma eqqarsaatigalugit. Taamaammat Folketingimi ilaasortarititagut suli inatsisiliornerni suliassaqarput qallunaat nunaanni Folketingimi nunarput pillugu sunniuteqarniassagut. Maannamut Kalaallit Nunaanni Folketingimut qinigassanngortittut 14-iupput. Qinigassanngortittut amerlassusaat siornatigumut naleqqiullugu qanoq innersoq politikkikkut naliliisartoq aperineqarami ima akivoq. Tassa nalinginnaavoq partiit anginerit ukiuni kingullerni soorlu Inuit Ataqatigiit Siumullu, taava siusinnerusukkut aamma Atassut. Taakkua qinigassanngortitaqartarput nalinginnaasumik sisamanik. Aamma massakkut taama isikkoqarpoq Inuit Ataqatigiit sisamat, Siumukkunninngaanniit sisamat. Taava Atassutikkut marluk taakku ukiuni kingullerni ikileriarsimanermi nammineq pissutigalugu ikinnerusunik aamma sassartaqartarput. Demokraatit Folketingimut suli sassartitaqanngillat. Sulili sassartitaqarnissamut piffissaqartut politikkikkut naliliisartoq marlunngormat nassuiaavoq. Taava aamma qularnanngilaq aamma allat suli massakkut periarfissaqarput aamma qinigassanngortinissaminnik. Tassami imaakkami ullut 12-it sioqqullugit nalunaareersimasussaapput massakkullu suli sapaatip akunnera marluk periarfissaralugu qinigassanngortinissaminnik. Folketingimut 2015-imi qinersinermi qinigaasut Aleqa Hammond aamma Aaja Chemnitz Larsen qinigassanngorteqqipput. Massakkumut sassarsimasut aqqi sunalu partii tunuliaqutaralugu sassarsimanersut nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavatit. USA nunatsinni ukiut 60-it sinniisoqarfeqanngereerluni sinniisoqarfittaassasoq USA-p Danmarkimi aallartitaqarfiata paasissutissiissutigaa. Amerikamiut nunanut allanut tunngasunut ministeriat Mike Pompeo nunatsinnut sisamanngormat tikittussaagaluarpoq. Mike Pompeoli Kalaallit Nunaannukarani Washingtoniliartariaqalerami nunatsinnut tikinngitsoorpoq. Amerikap nunanut allanut tunngasunut ministereqarfia naapertorlugu Issittumut tunngatillugu pingaarnersiuinissaq Kalaallit Nunaannilu suliaqarfiup annertusarnissaanut periarfissat Danmarkip Kalaallit Nunaata USA-llu nunanut allanut naalakkersuisuisa oqaloqatigissutigisussagaluarpaat. USA-li Kalaallit Nunaanni sinniisoqarfimmik aalajangersimasumik pilersitsiniartoq USA-mi naalakkersuisut oqaaseqartartuata Morgan Ortagusip mailikkut maanna nalunaarutigaa. USA-lu tassa nunatsinni ukiut 60-it aalajangersimasumik sinniisoqarsimanngilaq. USA-p nunanut allanut naalakkersuisuata Mike Pompeop kingusinnerusukkut nunatsinnukarnissaa pilersaarutaasoq USA-mi naalakkersuisut oqaaseqartartuata Morgan Ortagusip ilanngullugu ilisimatitsissutigaa. Nunatsinni politikkikkut pisunik qanimut malinnaasoqarnissaa Amerikap nunatsinni sinniisoqarfittaarnissaa ilaatigut peqquteqartoq ilisimatoq oqarpoq. Issittumilu pissaaneqarniuneq aamma pissutaaqataanerarlugu. USA nunatsinni sinniisoqarfeqalissaaq. Det amerikanske fokus begynder også at rette sig mere og mere Amerikkarmiut Issittumut soqutiginnikkiartuinnarnerannut ersiutaavoq. Amerikap Kalaallit Nunaanni sinniisoqarfeqalernini aqqutigalugu nunatsinni politikkikkut pisunut malinnaalluarnerulissaaq, taamatullu Amerika nunarpullu toqqaannarnerusumik ikioqatigiissinnaanerulissasut ilisimatuup nalilerpaa. Det vil også betyde, at politikere og embedsmænd har en mere direkte linje. Politikkerit atorfilittallu Washingtonimut toqqaannaq attaveqarsinnaalissapput suliassaqarfinni assigiinngitsuni susoqarnera paasissutissiissutigalugu Kalaallit Nunaanni politikki aningaasaqarneralu malinnaaffigilluarneqarsinnaanngussalluni. USA sinniisoqarfeqalernermigut Kalaallit Nunaata Danmarkillu suleqatiginerinik pingaartitsinerminik ersersitsiniartoq ilisimatuup aamma oqaatigaa, taannaannaanngilarli. Når Kina begynder sådan at møve sig ind på det arktiske område, når Kinap Issittumut akulerunniarsarinera Ruslandillu sakkutooqarnikkut annertusaaneranut pissaaneqarniunneruvoq. Immikkoortortaqarfeqalernerup ilamineeraraa Issittumimi pissaaneqarniunnermut ilaavoq. Ernumanissamulli suli tunngavissaqanngitsoq taassuma oqaatigaa. Vi er slet ikke der, hvor det er alarmerende endnu. Men vi ser Ernumanissatsinnut suli pissutissaqanngilagut, taamaakkaluartoq pissutsinut malinnaanissatsinnut pissutissaqarluarpugut. Ajornartorsiutimmi annertunerusut nalaassinnaanissaat nakkutigisariaqarparput. USA-p nunatsinni qaqugu sinniisoqarfeqalernissaa qaqugu pissanersoq suli nalunaarutigineqanngilaq. USA-p aalajangersimasumik sinniisoqarfeqalerniarnera Naalakkersuisut tikilluaqquaat. Nunanut allanut naalakkersuisoq tusagassiuutinut nalunaarummini taama allappoq. USA-llu taama aalajangiinera Amerikamiut nunatsinnik qanimut oqaloqatiginninnissamik soqutiginninnerannillu ersersitsisoq Naalakkersuisut oqaatigaat. Kalaallit Nunaat Amerikap avannarliup nunavittaanut ilaavoq. Nunap sumiiffiinnaatiguunngitsoq aammali nunap inuii, kulturiat, oqaatsillu Alaskamiunik Canadallu Issittortaanik avitseqatigiissuteqarfigalugit. USA-p Kalaallit Nunaatalu akornanni aningaasatigut avitseqatigiinnikkullu suleqatigiissinnaanerit naatsorsuutigineqartariaqartut Naalakkersuisut aamma oqaatigaat. Taamaattumik USA Nuummi aalajangersimasumik aallartitaqalernissaa nuannaarutigaarput oqaluuserisassaqarluarattami. Tamatuma Amerikamiut nunatsinnut inuiaqatigiinnullu paasinninnerulersissavaat, tamannalu pitsaasumik angusaqarfiusumillu suleqatigiinnissamut pingaaruteqartuuvoq. USA Nuummi siusinnerusukkut sinniisoqarnikuuvoq. 1940-mit 1953-imut maanna nakorsaaneqarfiup illutaani allaffeqarsimallutik. Island Nuummi 2013-imi sinniisoqalerpoq. Islandimi generalkonsuliamik ammaaneq sorsunnersuup aappaata qaangiunneranik sinniisoqarfimmik ammaanerit siullersaraat. Air Greenlandimik piginneqatigiissutit Namminersorlutik Oqartussanik pisiariniarneqarneri inuiaqatigiinnit oqallisigineqaqqaartariaqaraluartoq Partii Naleraq isumaqarpoq. Timmisartortitseqatigiillu piginneqatigiissutaasa tamakkiisumik pisiarineqarniarnerata suliarineqarniarnerani matoqqavallaarnera taakku isornartorsiorpaat. Nunatsinni silaannakkut angallassisutuagut Namminersorlutik Oqartussanit tamakkiisumik pigineqalersinnaapput. Aalajangerniarnermulli innuttaasut peqataatinneqarnerusariaqartut una isumaqarpoq. Innuttaasut aperineqanngillat. Ilissi tamakkiisumik una pigerusuppisiuk, aappi naamiluunniit. Matoqqasumik ingerlatsisoqarnerarlugu isornartorsiuisoq apeqqutissaaleqinngilaq. Nunatsinni tamakkiisumik pisortat angallassisuussappat. Kiffartuussinermi isumaqatigiissutinut massakkumut ajorluinnartunut qanoq iluaqutaassagami uagut pigilerutsigit pisoqalinikut atortussat. Qulimiguulli qaarnisat, sulisut pikkorilluinnartut atortorissaarutaat malinnaanikuunngitsut ullutsinnut. Qanoq akilersinnaagatsigu. Naalagaaffik Air Greenlandimik 25 procentimik piginneqataavoq, SAS-ilu 37,5 procentinik piginneqataalluni. Piginneqataassutillu pisiarineqassappata nunatsinnut 461 millionit koruuninik naleqassaaq. Pisiariniarneqarneralu Partii Naleqqap paasisinnaanngilluinnarpaa. Suna anguniarlugu pisiariniarpaat? Suna pitsanngussagami inuiaqatigiinnut? Akiligassaq taama annertorpalutsigisoq, nutartigassaq taama annertorpalutsigisoq, sooruna uagut pitsaanerusumik ingerlatsisinnaanasuisugut pisortat tungaanniit? Air Greenlandip tamakkiisumik pigilernissaanut suliaq ingerlammat Inatsisartuni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami taamatullu Naalakkersuisunit matoqqasuunissaa piumasarineqarsimammat siulittaasuat oqaaseqarnerusinnaannginnerarpoq. Tassa inatsisigut malillugit isertuussamik ingerlassaaq, una Naalakkersuisuninngaanniit peqquneqarpugut suliassaq isertuussatut ingerlanneqassasoq, aamma Inatsisartuni ilaasortatut minnerunngitsumik aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortatut suliassat isertuussassat taamatut naqissusikkat pinngitsoornagit isertuuttussaavagut. Suliallu piareernissaa utaqqiinnartariaqartoq taassuma oqaatigaa. Qularutigissanngilaq, naammassereerutsigu suliassaq tusarneqarumaarpoq minnerunngitsumik Naalakkersuisut, taakkua siulliullugit uagut soorunami paasittussaavugut, taava imaassinnaavoq taakkunanngaanniit paasigissaq. Air Greenlandimi piginneqataaffiit Namminersorlutik Oqartussanik tamakkiisumik sooq pigineqalernissaat pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat apersorumagaluarparput. Suliarli ingerlammat oqaaseqarusunngilaq. Nunatsinni aputip aakkiartornera pisarnermiit qaammammik ataatsimik siusinaarpoq. Silasiorfiummi DMI-p nalunaarsugai naapertorlugit aput aprilip 30-ani aakkiartorluni aallartippoq. Naak aatsaat tamanna nalinginnaasumik maajip 26-ata missaani pisaraluartoq. Ilulissat pisarnermit ukioq manna aputaarutiaarneruvoq. Tamannalu Avannaata Kommuniata Ilulissani silami sulisuinut pakasaavoq. Assorsuaq ulappipiluulerpugut aattorneraninngaanniit. Ukioq mannami aputip aakkiartornera pisarnermit qaammammik ataatsimik siusinaartoq silasiorfik DMI nittartakkamini allappoq. Massakkut takusinnaasutsitut sioraajaaneq annertuumik ingerlapparput. DMI naapertorlugu aprilimi sila arlalitsigut rekordiliiffiusimavoq. Ilaatigut Tasiilami aatsaat taama apitigalunilu nittaatigisimavoq. Soorlu aamma aputitiimi Tasiilami, Ikermiuarsummi aamma Sermersuarmi uuttortaavimmi aprilimi aatsaat taama kiatsiginera uuttortarneqartoq. Aputillu aakkiartupiluulernera ulapititsivoq. Eqqarsutsisut ulapputaasimapput, annertuumik taakkua ukkatarineruagut. Aqqusinermi kuuffiit ammarsarlugit sioraajaaneq, imaarsaaneq, aqqusinermi ilaatigut qarsutsisarami imeq. Taava biilerluni taseqqakkoornersuaq taanna piulertarami. Silallu kissajaarnera taamaalillunilu aputaarutiaarnera silami sulisunut suli ulapititsigallassaaq. Annertoorsuujunnaaraluarpoq sanigassaq. 2016-imi kingullermi aput aakkiartujaarpoq. Taamani apriilip qiteqqunnerata missaani kissannerata kingorna aakkiartormat. DMI-lu naapertorlugu aputip aattujaarnera sermersuup aasaanerani qanoq aakkiartortiginissaanut ersiutaasinnaanngikkallarpoq. Tamatumami aasap silaa apeqqutaammat. Amerikamiut nunanut allanut tunngasunut ministeriata Nuummut tikinnissaraluanut atatillugu motorcykelit sisamat politeerpassuillu angallassisussat ininilu misissuisussatut tikisinneqarsimasut Nuummi meeqqat atuarfinnut sisamanngormat pulaaqattaaginnarput alutorsartitsivissorlutillu. Aajukulu Nuummi Ukaliusap atuarfiata silataani atuartut sisamanngormat ullaap tungaa alutorsartut. USA-p nunanut allanut tunngasunut ministeriat tikistussaajunnaarmat motorcykelit atugassaagaluit meeqqanut takutikkiartorlugit politiit atuarfinnut pulaaqattaarput. Motorcykelillumi Kalaallit Nunaanni ulluinnarsiutaanngillat. Nunatsinnummi aatsaat immikkut akuersuteqaqqaarlutik eqquteqqusaapput. Motorcykelinillu nunatsinnut eqqussinissamut politiit danskit assartuinermut ministereqarfiannit akuerineqarsimasut nunatta politiivisa chefpolitiinspektøria Svend Foldager ilisimatitsivoq. Mike Pompeolu Nuummut tikittussaajunnaarmat politiit motorcykelii atuartunut sammisassaqartitsinermut atorneqarsinnaasut aalajangiunneqarpoq. Taava tikittussaajunnaarmat taava atuarfiit aperigatsigit takorusunnerat taava tamarmik akuersipput. Arlaannik siunertaqarlusi taamaaliorpisi? Tassa alutornarnermik oqarnittut meeqqat takorusussaammatigit takutikkiartorpagut. Ukumi meeqqanut aamma tuutaanerpa siunissami politiinngornissaanut? Soorunami, soorunami. Meerarpassuit nuannarisorujussuuvoq aamma uku biilit. Taava aamma allat suleqatigut aggilerput, sakkoqarlutik takutitsiartulerput aamma. Ukaliusap atuarfiani atuartut motorcykelit qanimut takoreerlugit qanoq igineraat naliliisippagut. Qanoq ippa? Nuannerpoq. Suunuku misileqqammeritit? Motorcykeli. Qanoq ippat? Nuanneq. Inequnat. Tamakkuuppullu sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarsinnaavatit. Imaluunniit Radioavisimi aallakaateriikkat aamma nittartakkatsinni tusarnaarsinnaavatit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.